Kenapa Malaysia tak sesuai beli pesawat tempur Gripen dari Sweden? Seperti mana yang soalan ni tanya? Kenapa Malaysia tak angkat Gripen? Okey, ini aku akan explain secara ringkas dan padat uh, secara basic untuk ramai orang awam faham lah. Yang pertama, pesawat tempur Gripen ni kalau kita beli dalam waktu yang sekarang uh, untuk Malaysia, kita akan rugi. Kenapa? Sebab setiap kali kita membeli pesawat baru Kita kena train kita punya pilot Kita kena tunggu pesawat tu siap dan Malaysia baru-baru ini akan membeli alutsista besar-besaran karena Indonesia membeli jet tempur hampir 100 lebih apa aja penasaran Mari kita bahas Sebelum kita bahas Jangan lupa Pesawat tempur Gripen ni Kalau kita beli dalam waktu yang sekarang uh, Untuk Malaysia Kita akan rugi Kenapa? Sebab Setiap kali kita membeli pesawat baru Kita kena train kita punya pilot Kita kena tunggu pesawat tu siap Dan kita kena Masukkan sistem diorang dalam sistem ATM Angkatan Tentera Malaysia lah Jadi proses itu termasuk proses pembelian Dokumentasi dan sebagainya Ia memakan masa yang lama Mungkin 3 ke 4 tahun ataupun 5 tahun Aa, Baru kita dapat sepenuhnya pesawat tu Sedangkan mengikut pelan QDM sekarang ini Untuk pesawat tempoh 4.5 generasi plus-plus Yang jenis-jenis Gripen ni lah Hornet dan sebagainya dia orang nak pakai tak lama. Dia orang nak pakai around 15 tahun sahaja. Paling tinggi pun. 2040 kita akan tukar terus kepada pesawat tempur generasi kelima. Ia agak merugikan lah untuk Malaysia. Sebab kalau kita beli Gripen, kita tunggu dalam full 3-4 years. Kita akan pakai around 11 tahun dia. And kita kena tukar baru. So rugilah. That is why TUDM come with uh, solution. Kita beli Hornet Kuwait. Sebab Hornet Kuwait dah siap. Jet tu kita dah tahu macam mana nak pakai. Pilot kita tak payah di training kan. Pada kita tak payah training, pomen maintenance dah tahu nak maintain pesawat tu macam mana, alat ganti semua cukup dan sebagainya. So proses tu lebih mudah dan senang. Ah, uh, and same time meningkatkan capability kita punya Air Force. Yang kedua, cost untuk beli pesawat tempur Gripen ni sebenarnya mahal. Okey, berdasarkan laporan terbaru daripada Malaysia Defence, berdasarkan pembelian 17 pesawat tempur Columbia yang latest saya kan, eh, Columbia beli, ia berharga sebuah 800 juta ringgit. Sebuah lebih elok kita belanjakan duit untuk beli pesawat tempur generasi kelima terus macam Sukhoi 57 yang kos dia around 200 juta lebih ringgit sebuah dan juga F-35 yang kos dia around 400 juta ke 500 juta sebuah. Lebih murah daripada Gripen dan kita dapat capability yang jauh ke hadapan yang kita boleh pakai 30 ke 40 tahun lagi. So, ia agak merugikan untuk beli Gripen. Itu sebab yang kedua. Yang ketiga, kos operasi per jam. Kos operasi per jam berdasarkan laporan daripada Kementerian Pertahanan Switzerland. Kenapa laporan daripada Kementerian Pertahanan Switzerland? Sebab Kementerian Pertahanan Switzerland ni dia terbocorkan details dia orang buat penilaian teknikal waktu dia orang nak buat penilaian nak beli pesawat tempur baru. Ah uh, untuk gantikan dia orang punya Hornet. Eh dalam angka itu dikeluarkan bahawa untuk mengoperasikan Gripen satu jam memakan kos sekitar Ah uh, 120000 ringgit. Sejak sedangkan Hornet kita sekarang ni Hornet D kita uh, hanya memakan kos lebih kurang 50000 ringgit je sejak. So kita dah rugi orang 70000 ringgit. Ah uh, so di situ saja kos dan kos operasi. Masa waktu itu tidak sesuai untuk kita angkat Gripen. Ah uh, dan yang keempat dari segi jumlah nak bawa senjata dan juga kemampuan pesawat Gripen ni untuk meronda di seluruh ruang udara Malaysia dan sebagainya ia tidak cukup relevan sebab daripada kita angkat Gripen dari segi kos operasi yang mahal dan sebagainya baik kita angkat FA-50 sebab Gripen ni actually dia lebih sesuai untuk air policing meronda ruang udara memintas pesawat dan sebagainya yang di mana TDM dah menggantikannya dengan Uh, pesawat tempur FA-50 buatan Korea Selatan. Uh, jadi ini adalah gambaran kenapa Malaysia tak sesuai angkat Gripen. Ah uh, Ini adalah penjelasan yang bagi aku mudah dan tenang Of course there are a technical side of it But for now aku rasa ini adalah gambaran yang mudah Besi dan pantas untuk korang faham Kenapa Malaysia tak boleh angkat gripen Jadi itu saja daripada saya Boleh follow, like dan share Kita jumpa lagi video akan datang Shout. Untuk like, komen dan subscribe Okay, let's go Nah, baru-baru ini Malaysia dikabarkan akan membeli alutsista yang cukup canggih ya untuk menahan gempuran yang dilakukan alutsista Indonesia yaitu roket dilajah yang akan difungsikan di Kalimantan dan Malaysia pun akan membeli penangkal roket tersebut ya dan disimpan di Sabah dan Sarawak. Jadi intinya Malaysia pun Melihat ya, kalau Indonesia itu sudah benar-benar membeli roket jelajah, roket pintar yang bisa menjangkau sampai ratusan kilometer ke Sabah dan Sarawak, dan ini pun tidak satu atau dua ya, tapi hampir berapa unit Indonesia membeli jet tempur itu. Sedangkan Indonesia pun membeli jet tempur canggih juga yaitu Rafal dan Kans dan apa lagi ya? Pokoknya dari Korea juga dia beli tapi Korea sedikit. Dia membeli jet tempur Kans ini masih telah dalam produksi sedangkan untuk Rafal ini memang sudah diproduksi dan akan datang di 2026. Ini membuat Malaysia pun tidak mau kalah. Dia juga langsung ya datang ke Qatar dan membeli roket bekas Qatar ya atau pesawat jet bekas Qatar ini sedangkan kan roket dari bukan roket ya uh, jet tempur dari Qatar ini uh, Qatar bukan Qatar Kuwait ini dia itu buatan Amerika harus izin dulu ke Amerika kalau ingin menjual roket, uh, jet tempur dari Amerika tersebut ya Nah, baru-baru ini juga dia sudah disetujui untuk menjual jet tempur itu ke Malaysia. Ini membuat kawasan Asia Tenggara makin banyak berlomba senjata. Jet tempur tercanggih di Asia Tenggara itu cuma di Singapura ya. Dia punya F35 dari Amerika Serikat. Sedangkan Indonesia masih nunggu buatan dari Turki Kans itu jet tempur generasi kelima hampir sama dengan jet tempur dari Amerika F35 gitu. Jadi menurut kalian gimana guys? Apakah ini sebuah anomali atau gimana? Terus di bawah jangan lupa like, komen dan subscribe.